Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, isla puerto, bahia di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman, refugio y solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar. Ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo de porta, playa de alegría, rosea pa viajero, Ordileo fue la mar, refugio pa solitud, puro y elevo, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, continente patera, trampolín abierto, caminda vida laga, tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana y compone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Sí, nos tin un pais masha masha bunita mes ku yama Kòrsou. Ta nos bai kombersá ku Sharella Riedel pasobra manera nos amigu Seth Wright, Seth Wright pa semper a kanta nos pais i el a bisa ku nos tin historia, nos tin kultura, hende a bini di afó saka rais akinan. Anto nos ta un pais. Anto e pais ami lo bai purba modo di bai un pida den pasado, anto Sharella ta bai mustra nos e pida di proyekshon di futuro. Esaki e tema tambe ta un tema ku ta interes'é, ku ta e hecho ku nos ta bai limpia e graf di Brion kaminda e tabata ta den Benhen djadumingu awor fe ocho or pa diesunor. Su tata tin un buki mas pa sali riba Brion. Pronto mi ta spera esaki tambe concretisa. Anto importante ta cu e a concentra su mes na empodera yunan di tera pa nan por tin e confiansa di tin e producto cu nan tin con conquista no solamente e pais Kòrsou sino tambe mundo henter. Sarela bon dia. Bon dia, contento di te trobe hunto cu bo. Tur ora bai ora mi ta hunto cu bo ta un placer. Sarela, laga mi para un rato ketu riba Brion i Piar. Brion ku Piar ta dos heroenan rekonosé pa Repúblika Bolivariana de Venezuela ku ta forma parti di e lucha pa por a ranka bai for di kolonialismo spañó e tempu aya. Abuyu Kòrsou na un ròl asina klave. Anto apesar ku 204 aña pasá a laga fusilá. Fusilá Piar, e gobièrnu aktual riba rekomendashon di otro defuntu ku ta Hugo Chávez Fria, presidente di Repúblika Bolivariana di Venezuela, Nicolás Maduro riba rekomendashonnan ta trese e balansa bèk 204 aña bèk, konsiderando Piar komo libertador di e parti sur di Venezuela enanan e un ròl asina klave. Anto, ora nos ta wak kon nos ta deskuidá nos monumentonan, e lugá kaminda nos por a lo menos purba konektá òf krea servisionan nobo. Kiko ta stroba nos pa nos no pensa den e direkshon? Nan pensa, nan yuda. Ok. Mi ke kuminsá ku eigenlijk e ta na un na un mentalidat i konosementu. Mi ta kue na e dos pidanan ei awor aki di mes tin hopi multitut di kos mas ku por bin, pero e mentalidat nos ta kuminsá kuné, anto e konosementu pasobra ora bo no sa bo no por hasi mihó. Pues dor di falta di informashon, anto e informashon por ta laf kisas pa hopi hende, pero e konosementu aki ta bai duna bo un balor hopi mas grandi di loke nos tin i nos a hasi kaba. Kòrsou no ta e isla ku tantu hende ta duna balor pasobra nada no a pasa riba e isla aki promé. Promé ku nos ta tin hendenan ka hasi kosnan grandi, ku a tapa boka di hendenan, paisnan ku a pensa ku niun hende lo no por kaba ku nan. I un yu di Kòrsou, mas ku un di yu di Kòrsou a mustra ku nan ta bai hasiel i nan a hasiel. E senta kito ku tin mas yu di Kòrsou ku a pupra, ku kisas a kai na kaminda, anto fi e tempu kaba nos ta mira, anto nos mira ora ku tur loke a pasa ku Piar, ora ku nos ta laga otro kai, kiko ta pasa? Ku nos no ta kaba logra di yega kaminda nos por yega. Pues den e kaso ei, dor di nos no tin e konosimentu pa nos por ta orguyoso di loke nos tin, Bo ta haña ku nos ta krea e mentalidat di hende pober i un kultura pober. Tanten ku nos no ta esei at all. Huntu ku esei ora ei mi ta mustra, mi ta keda papia over esaki semper bai, e hende ku ta bini djafó, e estranhero ta bin e pais aki i mira e grandesa di dje. Nan ta invertí den dje den kosnan ku nos ta pensa ku no tin niun balor i nan ta hasié esei nan entrada asta ku despues nos ta hasi propaganda ku loke nan a hasi riba nos isla, lagando e yu di tera afó. Pues, ta bira tempu pa nos tin konosimentu, anto pa nos kambia nos mentalidat, di no wak eifonan, sino mira loke ta di nos mes, kiko nos a krea kaba i kiko awor ki nos tin ku disbotoná na otro pa nos por sigui krea pa futuro. Pasobra manera ta bisa, nos historia ta asina riku, kiko nos a nifiká pa e region aki en general, kende grandi, no solamente Kòrsou, Aruba, Boneiru, no, Venezuela, Colombia, Merka. So bo bai den biblioteka na New York, bo buska Kòrsou, bo ta haña buki over di Kòrsou. Un isla asina chikitu, kere nos, nos ta hopi chikí kompará ku hopi pais. Pero tòg asina tin nos hendenan, nos historia, otro kaminda bo ta, pasobra nos ta tin efekto di loke a pasa ku nan den nan pasado pa ken nan ta awe. Bueno, mi ta hasi uso di e oportunidat promé mi ku drenta den e tema ku nos ta bai elaborá riba dje. Pasobra aña ke trobe bo tin kosnan interesante. Nos ta bai kombersá djis, pero mi ta bai bring pek bo. Ban kue e área manera un hende di komi. E di paki bosnan ta kansa bosnan kabes, bosnan ta bai chape lugai, awaseru ta kai, e ta bolbe yena. Anto, aumenta idea mas. Ker desir, nos ta papiando dje área aki, ku ta e parti te patras, kaminda e waya ta, pasobra bo ta mira kaminda e e graf te ariba ta enanan, bo ta mira ku e ta pegá na un otro pida tereno. Anto e tereno ei ta ta konosí komo Rosentak. Anto e e e liña tabata kore huntu ku e plantashi di Blenheim. Blenheim tabata kore tempu te ku te ku pasa Henchekol. I den ta tin un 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 landhuis, no? Anto a base di esei nos ta sa un kantidat di kos. Anto por ke bo ta limpia nada? E amo ta dentro na mas. Ami ta kere ku si for di pueblo sin wak ken mester hasié. Pasobra bia nos ta wak no ta gobièrnu, no ta kultura, no ta esaki, no a mester bai enseñansa. Ora hende disidí bo sa kiko nos ban kibra e siklo robes einana, nos ta bai limpi'é pasobra nos si ta kere ku den kuadro di turismo bo por krea un kantidat di kos. Ban brainstorm ku mi. Ora Antonio Guzman Blanco, presidente na augustus, a traha dekreto ku el a lesa kon deskuidá e graf di Brion tabata ta, ku el a duna òrdu lanta un komishon dirigí pa Boyey i tambe ku e yunan, e yunan di, no, e nietonan Golding, no, Golding pasobra e nietonan di Brion, tur e Brionnan a a a a drenta ku merikanonan eh. Bo tata tambe ta tin un un kos ku e tin den buki ei ku tin mi ta ainda hopi kurioso pa wak e periodo di Brion na Merka einanan paso nan a keda ku masha bon konekshon ku Brion e pregunta ta si e ta tin nashonalidat merikano tambe. Ke desi yori ora ora nos bisa ku nan a saka nan a sa ta na unda notaris a nota 27 sèptèmber 1861, no, 60 aña despues ku el a muri, a nota tur esei den e sobrá dje ka di mahoke i nan a bin topa un kajita ku e lèternan LB. E LB ei den plata ta wardá na Museo Nashonal na Venezuela. Awor ban wak ku si nos a hasi uso dje área aki, por ehèmpel un kaminda den e skina ei a krea un entrada ku bo ta drenta, bo ta haña buki di dje, bo nos a bai te Venezuela bai wak kon e lèter ni ta skibí, nos a trae na plata, na oro, na diferente tamaño pa bo por fula. Un ta asina bo ta kuminsá, e sabel, buska ta kua ta e sabel, traha un réplika dje sabel. E firma di Luis Brion, e quotenan di Luis Brion, e pinturanan di Luis Brion den su batayanan. Ora e poesia i poemanan ku tin di ber ku e skibimentunan di antes pero awor interpretá pa nos mende mester. Esaki lo no ta un produkto sostenibel, fuerte pasobra nos por laga ta respetá Brion aki. Pero na manera bo di Colombia, Bolivia, Panama, Chile, Peru y Venezuela e ta adora pero den mundo respeta Haiti, San Thomas e ta of nos ta perde e chance te ora e Hulandes arma su su museo na Punda anto awor nos ta man seca dje bay paga pe siña nos Ta ken ta mira? Esei nos ta bai sinta mira pa pasa e ora ei. Anto e nana wak, mi tin mete in Curaçao ya como mas ku 10 aña, mi ta promove lokal mas ku 10 aña i um, ta un trabou di tiki hende loko, pero ta un trabou kuminsá ku tin un balor hopi grandi pa nos pais. Um, awor aki nos ta drenta den un periodo ku di repente nos mester wak mes na kas pasobra transporte a bira asina karu Tur produkto ta subiendo di prijs. Um, i awor den, den purá nos tin ku bai kore hasi. Pues esakinan ta lèsnan ku nos tin ku siña kada be pa apresiá na kas promé ku nos sende lus riba kaya. Uh, manera mi ta bisa iwori, nos por papia di lugánan ku kaminda nos mes ku ta yu di tera a laga kai, no hasi nada mas kuné pasobra no ta bale la pena ku otronan a bini bin hasi atrakshonnan turístiko awor aki, kaminda nan sí ta drai sèn i nos mes lokal ta bai pone nos sèn einanan. E personanan ki a bin invertí nan sèn, pero despues nan ta eksportá nan sènnan mas atrobe. Di mes manera m'a mira awor aki ta den notisia anteayer mi ta kere mi ta mira dos minister ta bini i ta papia over di plannan ku hulandesnan ta bin hasi na Kòrsou. Tanten kuminsá ku tin yu i kòrsounan tambe ku hasi investigashonnan ku tin e kapasidat pa hasi e plannan aki. Pero nos no ta invertí den nos mes, nos ta preferá un hende bin ke saku di plaka serka nos en bes di nos soda ku un tiki sanger di nos mes nos krea algu pa nos isla. Einan nos ke mira e kambio di mentalidat i konosementu. Nos tin ku rekonosé ku nos tin konosementu aki na Kòrsou. Konosementu den tur sorto di área. So nos hendenan tin un kos ku kisas ta bal hopi mas ku nos sa. Hopi di nos hendenan ta studia. Bo wak den paisnan rònt di nos, unda tur pais tin estudio na nivelnan rekonosé manera nos islanan tin. I kisas dor ku nos tine nos ta wak asina simpel. Ta algu lógiko ku nos tine. Te ora ku bai bishita un otro pais, manera ora ku un kolega di mi a kaba di sali Belize, anto kon e ta splika ku no tin edukashon einan, e hendenan no sa tin konosimentu ki ta pasa, hende di otro pais ta bini i kue loke ta di nan, di nan patria, i bendele, i nan mes ta keda pober. Kòrsou eigenlijk ku tur nos estudio nos a keda ku e mentalidat di hende pober, kaminda nos ta laga e otro hende bini i bin bende nos patria pa nos. Pues nos komo Made in Curaçao, anto di mes nos tin nos Sustainable Trade Expo atrobe e aña aki, ta keda mustra riba posibilidatnan ku nos mes tin pa bai dilanti i bende loke ta di nos. Nos mester tin orguyo manera nos ta mira Pedro Luis Brion mester bira un export product. Turistanan ta bini i nan no por bai laga e pais aki sin skucha di Brion. Kiko un hende simpel a hasi ku barkonan bai hasi kosnan ku otro hende no a pensa mes pa nan hasi. Anto esei ta nos yu Kòrsou. Manera nos beisbolistanan a bai anto hendenan ta bisa e trainernan ta bisa ni otro hende no ta bula hasi un kos asina ku un bala. Pero atrobe e reconocimento a bin di afó. Afó. Laga nos para un, laga nos para un rato ketu riba manera bo ta bisa ku e reconocimento a bin di afó. Laga mi laga bo mira pasobra mi no sa tin bia tambe si e hulandes ta envidioso e ta of ta conscientemente na mi wak na mi wak si mi ta mir'el na mi dos secondo mi ta subi'el. Sí. Mi ta subi dos, dos kos ka sali dor di NOS. Anto bo ta bai keda perplex pasobra uh, mi, eh, wou mi keda ku e cancel for, sí. Mi kue esun ei. Uh, sí, ku e holandesnan, segun ku wega ta bai, no? Uh, Dos seconde, nos tin un mas, ora mi pone esei, e ta bira, tel aki, ata aki. Esaki ta e reportahe ora honkballers Astro trekken stand gelijk in tweede wedstrijd World Series. Anto mas abou e ta bisa e Curaçaoenaar Ozzy, no, nos Ozzy, Curaçaoenaar. Anto awor nan ta bira World Series kampion. Atlanta Braves wint de World Series. De ploeg van Ozzy Albies verslaat de Astros en brengt daarmee een eindstand in de serie op 4-2. No? De vierde Nederlander die kampioen wordt in de MLB. I like it. Awor Ozzy ta Curaçaoenaar mas. Ah, banda di Ralph Milliard, Xander Bogaerts, Kenley Jansen, awor Ozzy ta wòrdu brasá komo Nederlander ta Hulanda a a logra viktoria. Claro. Esei ta importante pa nos mira wak. Kada bes nos ta keda mustra riba esei. Son ta kada bes bo ta mira den korant, hende ta papia riba dje riba social media, pero nos ta keda sin kambia nos mentalidat. Awor mi no ke bai muchu dip di loke nos ta hasi, loke nos tin ku krea i logra awor si. Mi ta di, si nos wak kiko futuro ta trese pa nos awor aki ku e pandemia ku a bini riba mundu ku a wòrdu krea aki, ta importante pa nos por para riba nos mes pia. E buskamentu di sèn afó pa hasi kos mi ta komprondé ku no tin, tin ora no tin otro manera. Pero asta ora ku tin otro manera nos ta mira ku ta mas fásil pa hasi esaki. Pues en bes di nos bue buska kiko tin ei afó, laga nos pone spotlight riba loke nos tin akinanan. Kua ta nos kunukeronan? Unda nos ta e mueble di Kòrsou mes? Ken ta kose paña aki na Kòrsou? Pues anto kiko nos tin ku nos ta usa komo waste, nos ta benta afó awor aki, ku eigenlijk otro hende por traha produkto kuné. Manera, restaurantnan ku ta bende kuminda afó òf supermerkadonan ku ta bende kumindanan afó, ta un akshon simpel pa en bes di benta nan afó, duna un kunukero ku tin bestia pa nan kome. Òf pa duna un otro hende pa kultiva, pa drecha tera kuné, a traha kompost, loke nos ta yama kompost kuné. Dus en bes di ora benta afó, e ta haña un bida nobo pa krea un produkto nobo pa nos mes, pa nos bai dilanti. Un otro ta, bo ta mira ku hopi hende ku ta planta ta kumpra bakinan pa pone mata aden. Pero nos ta benta yen plastic afó ku por wòrdu usá komo baki di mata. Kuantu kos pa selekshoná esunnan ku ta pas pa esaki, kòrta nan i asina nos por reusá e plasticnan aki en bes di benta nan afó i importá otro produktonan pa planta mata aden. Pues e tipo di kosnan aki ta kosnan ku den e Sustainable Trade Expo lo nos pone atenshon riba dje. Pero tambe simpel kosnan manera bo no tin trabou awe, Di kon bo no ta kuminsá, anto si bo ke bo ta haña yudansa serka nos huntu ku Tico Vos, di kon abo no ta kuminsá un tour over di Pedro Luis Brion? Di kon bo ta traha huntu ku otro hende ku por traha e souvenirnan, anto huntu boso ta traha un pakete. Kisas bo ta bai mas leu ainda, huntu ku e tour bo ta un ratu ta bini un hende ku ta hasi un poesia, un kanto, algu, i bo tour a bira mas grandi, mas fuerte. Anto einanan bosnan komo tim di tres ya kaba a traha un tour ku ta lokal, bo no mester a importá nada, ta nos orguyo lokal, bo a bende ku e persona ku bin bishitá nos pais a bai ku mas konosimentu. Huntu ku esei e hende a keda un tiki mas largu ku bo, bo ta buska un kolega number kuater ku ta sòru pa un snack chikitu, un koi bebe pa parti. Produkto lokal ku nos oregano, un pùntje di oregano. Un pastechi chikitu loke nos ta traha, anto bo ta tin bo di kuater persona huntu ku bo pa kuminsá un negoshi duradero kaminda bo ta eksportá konosimentu di nos pais tanten ku nos tin kuater òf sinku persona ku a gana nan pan di kada dia. Nos no hasi nada nobo. Úniko kos ku nos hasi ta hasi uso di konosimentu i nos historia, nos kultura pa wòrdu bendé. I komo nos ta proménan, nos ta haña un buraku den e merkado pasobra finalmente ariba sierto momento bisa ta mitar e bus tin mag di bin yen awor aki nana. Kon tal ta bo tin di konta entrada di e bus plus loke nan ta bai kumpra. Pero e kosnan ku ta bai kumpra mester ta sumamente interesante pa nan pasobra e mester ta krea no ku mi ta bende bo un kos sino mi ta konekta bo ku algu di e hòmber libertador dje tempu einan. Anto den diferente kategoria. Anto tin produktonan ku por wòrdu kreá, tin workshopsnan, komo a bisa diferente bia mi ta wèli pa yuda hende pa nan mira no solamente kiko ta un idea, sino komo ta e idea na un produkto tangibel pa den forma konsistente bo bisa riba sierto momento di e kantidat di hendenan ku ta yega Kòrsou, ami ke 50.000 komo mi kliente. Precisamente. 50.000 ei, mi ta kere mi ta gana 30 dòler for di kada for di 50.000 ei. Enton bo ta mira ku ta un suma bastante grandi, ta 150.000 dòler partí pa tres, 50.000 dòler pa kada hende, multiplik'é pa dos, no? Ta kasi 80, 50.000 dòler ta 100.000 ta ta basta sèn shonnan, ta basta sèn. Anto bo ta un dje proménan, anto ningun hulandes un por bin hòrta e tur ei for bo. Pasobra wòk uní Curaçao ta nan sa di nos flora i fauna, pero ta kosnan ku nos ta por a eksportá. Sa di nos paranan, biba hende na inana. Si den solo, ta p'esei tin sombré. A e sombré nos ta traé, antes nos ta konosí komo trahadónan di sombré di kabana. Nos ta laga hopi oportunidat para, anto esun ku bin djafó, anto tin bia bo no ta ni wak nan. Pasobra nan no ta paga belasting, nan ta bin fe Alemania keda tres luna Kòrsou, hür un truck, dive na Kòrsou ku ekiponan di hür, kobre sèn bai fe Kòrsou despues di temporada. E ta pasa bastante no, ke men di e persona a bini un bia vakansi Kòrsou el a gusta, el a mira e oportunidat, el a bin el a hür su kas, el a traha su mes grupo, el a hasi su mes tur aki nana, el a bende nos produkto bai ku esei. Anto nos mes a keda para mira, anto riba ta haña ku CTB ta bisa si nos a krese den turismo un par di hende mas a bini. Pero esei aña a bini Kòrsou, ken na Kòrsou a disfrutá di dje? Pues e ta mas importante awor aki pa nos no solamente mira sifra, pero mira hechos den loke nos ta hasi kada dia ku en bèrdat nos a krese. Nos a krese i no solamente e sifranan a krese. Sí, anto e sifrasnan CB, Banco Central tambe a yega bisa ku e sifrasnan i nan no ta bon pasobra e ta bisa kiko a drenta kòrda tin e pida ka sali i ta 80 pa 90% ta sali. Ke disi un tin hopi ta keda. Awor kon e negoshante ta gana esei? Nan ta haña nos erfpacht, nan ta haña nos tax holiday dje sinku aña. Nan ta haña tur e infrastruktura pa gana plaka. Anto awor nos tin di siña ku nos No mester ta dependiente solamente di e trabounan di minimum loon ku ta bini, sino ku a traves di konosementu pasobra den seshonnan no, awe nos a papia di un par di idea, pero idea no ta bin zomar, bo tin di habri un buki, bo tin di les'é, bo tin di sa unda e kosnan ta, pasobra tin bia kosnan ta fásil, ami. Si mi ta un goudsmid, lo mi a pidi un pèrmit pa mi bai Museo Nashonal di Venezuela pa mi bai wak ayananan ta kua te lèternan, e dos lèternan ku nan haña fuera dje dje klabunan. Anto e lèter ei mi ta pidi pèrmit pasobra na mi a bai ku un ku un señora ku ta traha standbeeld, mi a bai kuné esun ku a traha e standbeeld di Kikker, mi a bai kuné te kaminda ku tin un museo kaminda Prins Bernhard nan tabata biba, anto i dentro nan nos a haña e diferente ensiasnan, anto mester a saka potrèt dje ensiasnan ku nan tin ei pa e kopi'é i trahe na was pa trahe na koper. Ke desir di ku ta ta nan ta permisibel, tin reglanan ku handskun ku bo tin mag di wak e ko'i saka potrèt. Anto bo ta bin ku henter un plan pa bo hasi un tipo di kos asina nan. I asina tin mas kos, pero nos tin di kòrda si ke hulandes no a hasié mas fásil pa nos, pasobra no ke pa e spiritu di liber libertador ta seka nos si, pa nos tin e forsa di piar, pa nos tin e forsa di tula, pa nos tin e forsa di sablika, pa nos tin e forsa di sharela, so mester buska modo di kòrta su pia pa un makamba tuma e trabou over. No, pasobra nos ta kontentu. O ban para ketu riba loke ta bai bini dies ku diesun. Ban para un ratu ketu. Nan mi saka e dies ku diesun. Nan mi saka esaki promé. Bon, dies ku diesun, meskos ku aña pasá nos ta tin nos Sustainable Trade Expo. Aña pasá nos ta hopi riba show kiko nos tin aki na Kòrsou ku nos por eksportá, ku otro hende por disfrutá kuné. E aña aki, dor di tur loke ta pasando, en bes di sigui krese riba e parti ei, nos ke mustra tur hende kon nan ta produsí lokal. Produsí lokal ku loke nos tin kaba. Anto e dia dies nos ta bai mustra kon loke ta e waste pa un hende, shushi, loke nan ta bende benta afó, pa abo por ta un produkto pa krea algu nobo. Nos lo tin un charla ku ta kuminsá dia dies ku ta duna informashon i despues nos tin matchmaking. Pues kada hende ku ta pensa, anto i nan mi ta invitá tur skolnan tambe pa partisipá pa kisas bo por haña produktonan ku otro hendenan ku ta benta afó ku pa abo por bira produkto pa hasi algu kuné. So kisas tin hende ku ta bende pida pañanan afó, so nan ta kose paña, ta sobra pida paña, bo ta benta nan afó. Kisas un skol por hasi uso di esei pa hasi handenarbeid pa e mucha ku e muchanan na skol. Anto ta kosnan importante, kosnan ku ta sali fi skol pa e pasobra ta gastu, no tin sèn pa hasi. Anto laga nos ban uni ku otro, kiko nos tin den nos pais kaba awor aki? Ku dor di kompartí ku otro nos tur ta pa un stap mas leu ainda. Pues, nos ta bai match hendenan ku otro. Abo ta kosedó, partisipá den esaki, bisa nos kita bo weis, nos ta pone bo den konekshon ku otro hende. Huntu ku esei nos ta wak tambe kisas restorantnan, supermerkadonan, Kalke negoshi, bo por ta un negoshi ku tin ofisina, bo tin hopi awa di bo airco ku ta bai. Kisas e awa ei por wòrdu van, bo por vang e op den un ku nan ta bisa nan e container nan ku bo ta haña i un hende ku ta planta pa hasi uso di e awa ei atrobe pa su matanan. Pues ta kosnan simpel ku ta gas, kosnan ku no ta krea gastunan nobo, pero ta ta trese produktonan nobo ku nos por hasi uso di dje. Esei ta dia dies. Anto dia diesun nos ta papia over di kosnan ku a bai robes den último añanan. Plus kosnan ku nos tin ku kambia pa nos bira mas profeshonal. Pues nos ta papia kon ta hasi uso di nos produkto pa hasi el mas duradero, anto traha mas ganashi ku nos produkto nos tin kaba. Awor ki bo ta haña ku hopi hende ta importá e verpakking ku nan tin ku pone. Ken bo traha bo produkto ku ya hopi be ta karu na Kòrsou i kaba bo tin ku importá e pakete pa bo hink'é den dje i present'é. Pero no. E ta bini den container ku ta masha karu awor. Presisamente. Pues kon nos ta bai hasi esei awor aki di tal manera ku nos tin ku importá ménos, ke nos ta baha e ora ei di nos preis i nos ta baha kosnan ku ta wòrdu bentá afó. Ke ni nos seli kòrta e ora tin ménos shushi, kaminda nos ta benta shushi ta yena ménos, nos ta kontaminá nos naturalesa ménos. Ke ni esaki ta bai keda bou òp unu riba otro pa krea prosperidat e ora ei pa nos progresá riba nos lushi isla. Nos ta laga banko tambe, MCB ta bai splika over di transakshonnan. Pakiko? Pasobra tin bia bo ta haña e hende a bende su produkto, el a manda bisa e fona e ta kosta 25 florin. E hende a manda e supuesto 25 florin afó, pero gastunan de durante e transakshon a wòrdu kitá, ku abo a haña ménos, awor bo a keda sin hasi bo ganashi ku bo ta kere hasi riba bo produkto. MCB ta bai splika ta dikon esei ta pasa dor di kon bo por hasi tene kuenta ku esei ora bo ta kalkulá e preis di bo produkto pa kiko bo tin ku bai bendele. I kon bo ta i kon bo ta bisa nan sin ku bo afektá bo produkto? So bo ta bisa e ta kosta 25 dòler anto e otro gastunan einan di transishon ta kore pa bo kuenta. Mal nomber. Nos a zweef un rato, sí. Sí, nos tin, nos tin um, par di servisio ku tambe mester drecha ainda na Kòrsou. nos ta bula e stap ei, nos ta sí. uh, bula e pipa ei, nos ta papia over di che. No. Hunto ku esei tambe nos ta papia over di seguronan. Abo komo negoshante, segun ku bo ta krese, tin par di responsabilidat ku bo tin ku karga. Anto pa esei tambe tin aansprakelijkheidsverzekering, paso bo por hasi fout, ta hende nos ta. Anto ta bon e ora ei pa bo tin un seguro ku ta yuda bo. Tur esakinan ta kosnan ku bo bisa kisas ta kosto, pero ta kosnan ku ta libra bo di problema den futuro. Anto plus ora bo hasi el e fo'i trampan, kaminda ku e kisas e kosto dje seguro ta bou pa abo krese huntu ku e seguro bai, e ora ei bo por rinke den bo preis di produkto mesora, pa den futuro no ta derepente bo tin ku kambia preis di bo produkto pasobra awor bo a bira mas serio. No, nos ta hasi el for di awor aki pasobra bo produkto ta bale. En bèrdat nos no ta un pais barata, pero nos no mester bende nos mes barata tampoko, pasobra nos tin nos balor. Huntu ku esei e ora ei nos tin algu hopi great pa un nos a haña un sponsorship pa nos por duna un hende ku bin ku un plan di negoshi ku ta duradero. Nos por yuda mil esaki nos por yuda ku mil florin pa yuda bo habri e negoshi aki. Wow! Dus, ora ku bo a sigui nos Sustainable Trade Expo 11 ku 12, bo por kabi traha bo plan mas mihó. Dia 11, ora ku nos ta duna bo unda bo por bai yena kiko nos ke sa di e negoshi aki, pa nos por kompartí. Awor ki mil florin ta hopi, niun hende no tin sèn pa gasta, mane nos ke pa hende apresiá e mil florin aki i nos ta sostené bo pa otro aña nos por bisa kon leu e e kompania aki ku nos a yuda Ta despues un aña, pasobra e mester ta un kompania duradero, no ta un kos di tres luna pasa pret. No, ta unu ku ta krese bai. Sí, mi ta, mi ta bai para un ratu ketu riba un par di komentario pa nos kontrarestá sierto kosnan. Shonan, ami kuminsá bisa, ami ta duel mi ku ta 69 aña so mi tin, despues mi por biba hopi hopi aña, pero ami no ta kere den ku ta gobièrnu mester hasi kos pa nos. Esei no. Number dos, mi no ta kere ku nos no tin forsa pa hasi e kosnan pa difísil ke ta. Ke si, i mi no ta kere ku hende por kibra mi pa mi sigui hasi loke ta bon, ku ta engrandesé mi patria i stima mi mi patria. Naturalmente tin un kantidat di kos ku ta robes. Laga nos ban riba un par di komentario ya nos tin partisipashon. Ta bisa nan ta zakelijk i nan ta hasi uso di oportunidat. Nan no ta papia hopi kos, nan ta hasi hopi kos. Esei ta e hulandes. Korekto. Mira, mi a hasi un komentario. Sí, sí, hasi un komentario. Mi hasi un komentario. P'esei nos tin ku kambia nos mentalidat. E kuenti pa hasi pretu ora, pret tin su momento. Ban yu i Kòrsounan, ban pa awor aki. No ta interesá mi unda bo ta biba. Kòrsou tin oportunidat pa nos tur. Kisas abo ta biba na Hulanda, yuda e tour operator yu di Kòrsou haña un par di kliente mas. Laga nos hasi negoshi ku nos mes. Pues e rekomendá, i rekomendá otro. Presisamente esei. Pues ora ku bo ta bisa ku nan ta zakelijk, laga nos ta zakelijk. Nos ta kopia e kos den makambanan ku nos ta haña prèt. Laga nos kopia e zakelijkheid. Esei mi ke bisa. En bes di kopia solamente loke ta pret, laga nos kopia loke ta bon tambe pa nos bai dilanti. Sí, anto bo a bisa un kos importante, no? Pasobra hopi bia un hende ta bisa e ke trata bo e guia, anto e trabou e guia no ta mará na e informashon ku bo tin konta, e forma ku bo por kont'el pa e grupo ku bo a skohe ku bo ta kue nan kurason, e ruta ku bo ta kana, paso Kualker bon guia ta hiba bo na kaminda bo por buska koi kome ku koi bebe i tambe. Kaminda bo ta mira souvenir e ta hinká den dje. Pero e ta zakelijk si ora mi yega ku mi grupo seka bo ku ta bende e koi kome einan. Riba e grupo ei nos mester ta tin un afsprak ku si nan a kome 300 florin ku 10% ta mi tips. Esei ta parti un ta tres hende pa bo ta ta huntu nos ta den negoshi aki. Abo ta gana bo sèn ke preis ku bo ta pone bo produkto, to den preis ei tin ku mi ta trese un klientela pa bo. Meskos pa esun di artesania. Anto ki bo ta bèña ta ku tiki tiki un ta yuda otro pasobra bo ta traha bo nètwèrk di hendenan positivo ku tin un bon produkto, ku tin bon kalidat, ku ta trata esun ku bo trese komo kliente bon. Pasobra no lubida, no bin bisa mi ku no tin sèn. Kuantu di nos no tabata interesá bai paga 75 dòler na Corendon pa mitar dia pa kore den tobogan? Ke desir di ku nan ta krea yen kos artifisial pa nos kaba nos tin yen kos ku nos mes por krea kaminda ora hende ta den hotel e tin di sali bin seka nos. Anto ora nos ta forma parti dje boli. Asta bo ta hasi fleksibelmente kon bo trabou ta. Pasobra por esei ta un trabou ku bo ke hasié henter siman, kuater bia so, tres bia so, pero e ta na bo e kos ku bo mester pa abo krese i otronan huntu ku bo, si òf no? Sí, anto e nada mi ke kue un palabra ku ta una hulandes, anto ku nunka mi no haña niun kaminda ainda ku mi por hus'é di otro manera. E palabra ta gun, ta tres lèter, G-U-N. E palabra ei ta asina importante, nos mester gun otro ku nos tur por bai dilanti. Asta ku bo gun ku awe Bubu ta gana mas sèn ku bo, dor ku e a gana mas sèn mañan e ta trèk bo kompania pa abo tambe por gana mas sèn ku bo ta gana ayera. Pues nos tin ku siña ku anke un otro ta bai dilanti pa e echo di loke abo a hasi, pa bo no kòrta su garganta afó, sino bubu tambe mester siña ami a bai dilanti awor ami ta duna ban na otro yu Kòrsounan pa nan tambe por sigui huntu ku nos. Anto nos tin yen yu Kòrsou i fonan ku a traha éksito, so nan no por a trahe riba nan mes dushi isla, nan bai trahe den otro pais. Nan ta bezig ta wak Kòrsou oki, algun di nan kuminsá ku kon ta bai invertí na Kòrsou. Anto e nos ta papia over di red tape na Kòrsou, pero laga nos laga gobièrnu, so gobièrnu su trabou ta no hasi nada pa nos. Gobièrnu ta un sòru pa leinan t'ei ku sistemanan t'ei pa kosnan kana bon. No ta trabou di gobièrnu pa bende nos produktonan ni nada. Esei ta Anto einan, para un rato ketu riba e koko bo ta bisa ei. Pasobra Chata, Kamer van Koophandel, VBC, a hinka den kabes di gobièrnu ku e parti dje sèn di promoshon ku ta duna pa promové Kòrsou mester ta bai pa riba hendenan na hotèl. No! Abo tin di hiba bo hendenan bo hotèl. Gobièrnu ta promové su hendenan, su historia, su kultura, pero hopi bia nos a bira promovedor di fasilidatnan en bes di atrakshonnan. Anto e kos di tambe tin di kambia. Ato hende ta bisa esaki. Rico bon dia, rason, nos tin hende ku hopi konosementu, ku tur nos hendenan studia, nan ta falta un kos hopi importante, esei ta kreatividat. Na ningun universidat nan no por siña bo kreatividat. Rico mayor negoshi ku tin na Kòrsou no ta di nos hendenan universitario. Por ehèmpel, negoshi di outo, piesa pa outo, derecha di airco. Mayoria ta hóbennan ku a bai LTS. Dame bo feedback riba e komentario ei. Nos ta mirando esei. Un ku ta duerme hopi ta trahadónan di boto. Kuminsá Kòrsou tin kisas awor ki dos trahadó ku ami sa. Mi ta spera ku tin mas. Dos trahadó di boto mas ku ta hende lokal. Pero ta algu hopi importante pa nos kultura i nos konosementu un isla rondoná di awa pa nos sa over di tramentu di boto. Paso kiko a krea i a krese Hulanda? E tramentu di boto ei pa bai konkistá hòr ku e kos di otro hende i hasi krea nan prosperidat kuné. Kap tur nos palunan di verfout. Pa nan Tur por nos palunan des bai ku tur nos palunan pa por a reparer nan barkunan den nos haf. Precisamente. Pues ta ora ki un kos simple asina, konosementu, konosementu no ta di universidat i buki so, konosementu tin beta ta di den famianan ta bini abou. E konosementu aki nos tin ku wak pa nos hende no no fayesé bai laga nos sin ku nos tuma e konosementu ku nan tin kaba. Anto esei lo mi ke hasi pa tur hende, pero en en espesial pa nos hóbennan ku no ta kabando di haña trabou, wak rònt di bo, pasobra tin tantu kos ku abo por bende ku solamente bo mester tin e konosementu ku ta eksistí i kon bendele. Anto p'esei Made in Curaçao t'ei, anto mi por bisa ku 100% e meneer ku ta ku mi aki Tico Vos ta un persona ku konosementu ku a traha den turismo ku por yuda ku ideanan, inspirashon, métodonan pa hasi kosnan. Pues atrobe ta solamente nos tin ku uni i hasi uso di loke nos tin kaba. I Willem, i Willem pa bai e, pasobra ami ta bisa e journey ei, e e jornada ei di un workshop kaminda bo ta para, por ehèmpel riba Brion, riba Piar. Pasobra bo por bisa na Piar un tin lugá, pero mi amigu Ashley Mauricio tin tres tres dje boognan. Si e ta sabí, e ta krea un huki spesialmente pa Piar. Ke si loke mi ta mustra ta tin bia e área no ta kuidá dor di gobièrnu, pero si bo ta den serkania ei, anto bo ta artista, bo por trèk e fluho bin den bo direkshon pasobra e hende no ta bin pasobra e área ta mahoso, pasobra e ta mahoso, apesar ku APC a kumpr'é, e ta sushi, e ta mahoso, e ta to be developed. Pero bo ta kuminsá haña i mishi ku e turista òf ku e yu di Kòrsou. Pasobra si e yu di Kòrsou ke gasta 75 dòler pa bai un atrakshon manera esun di Corendon, kiko ta e kos ku abo tin di hasi pa e tambe sinti su mes enrikesé dor di a bai bishita? Ya mi a bai serka Ashley Mauricio, mi a bai anochi un bia, el a hiba mi Ku un blenduk el a hiba mi patras te patras kaminda el a krea un área tresdimenshonal. Ora e kita e kos ei no, wow, ta manera bo ta zweef den espasio. Nos hendenan! Anto, esei ta duna un satisfakshon grandi pa mente ku kurason pa mustra bo ku Nos hendenan ta hopi kreativo, tin hende ku ta hopi kreativo. Anto ku den e kreatividat ei awor ta bini, mane bo di, bo mester tin tambe un plan kon bo ta presentá bo mes semper konsistente. Anto, mane mi amigu Miguel Goede ta bisa, bo vishon por ta un vishon di un dia, e mester ta di di dies aña sigur no. Bo mester por wak bo mes aki dies aña. Anto podisé ora nos individualmente ta kuminsá Krea formanan di hasi kos mirando dies aña padilanti ku ta sali politikonan nobo tambe ku ta bisa, Hey, pa mi rato kon nos ta traha pa dos aña so, pa un periodo so, pasobra dje esaki dos aña na saka nos for e gobernashon. No, nos ta ban traha kos pa dies aña padilanti, anto nos ta bai pusha den direkshon, no pa ami gana sèn, sino pa e pais aki progresá. Anto un dia un hende ta bisa bo, anto bo sa Fuera di PR, tin un politico nobo cu a marca pauta pasobra el a haci esaki, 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 esaki. E mes ta manera Mer, Angela Merkel, e ta, e ta core, e ta core bicycle, e ta bisti gewoon crioyo, e no ta tin cas grandi, e no a hinca amigunan conoci pa cu e no sen, sino el a laga tur e con aki pa nos. Anto nos ta bisa e, e. Pasobra el a stima Kòrsou. Nos ta falta amor pa Kòrsou. Nos falta amor i i konosementu i orguyo korekto pa Kòrsou. Orguyo korekto. Pasobra nos por ta orguyoso ku nos ta para na snèk, ta hasi interesante ku hendenan ku ta bini pa buska un mihó bida aki nan, anto nos ta sinti nos mes grandi, pero eigenlijk nos ta pinka nos mes den un buraku pa sinti nos mes grandi. Kende awor ki nos mester Soda un tiki subi e seru ei i grita ku bos profundo ku esaki ta nos isla i nos ta orguyoso di dje i mi ta mustra bo dikon nos ta orguyoso di dje. Kiko nos a logra riba e isla aki ku ta kosnan ku nos mes a hasi i esunnan ku ta te promé ku nos a hasi kaba. Pues den henter e kuenta aki tur kos ta bai ku nos tin aktividat dia dies diesun atrobe anto nos ke uni mas tantu hende pues tur hende ku ta skucha nos nos bisa partisipá pasobra kisas abo tambe tin algu di duna si no ta waste ta konosimentu òf konekshon kisas abo ta un konekshon pa nos por realisá algu nobo pues e ora ei nos tin un bo por bai riba e página di Facebook nos tin un link kaminda bo por reservá bo lugá. Bo por reservá bo lugá pa bo ta on. Nos lo ta on tambe riba algun plataforma. Lo nos duna esei kaminda ku abo por mustra kiko abo por hasi pa hasi e kambio riba nos isla, kaminda nos hendenan ta bai progresá i prosperá. Sí, anto. Mi kier sa ku mi ta para un ratu ketu riba bo trabou, mi ta kòrda kon nos a hasi e programa tambe anfitrion na Radio New Song, nos a hasié pa basta tempu, kasi un aña i piku, pero kiko ta motivá bo? Pasobra básikamente loke nos ke traha riba dje ta no wak e eror, sino krea yunan di tera ku ta kere den nan mes, anto ku ta willing pa dal e stap nan mes, anke nan trompeká, pero nos duna nan e man pa finalmente nan ta eksitoso, paso nos por ta eksitoso. Bon, un dje kosnan ta importante, entrepreneurship, hasi negoshi, no ta wòrdu siñá riba na skolnan na Kòrsou. Na skolnan nos ta siña konosementu di buki pa bo bai traha un kaminda. Pues e ora esei ta nifiká ku nos tin un gap den konosementu di Kòrsou. Ta tur hende ta nase ku e talento di ta negoshante. Anto esei ta nifiká ku tur hende mester ta negoshante, so bo por ta e administrador òf algu otro ku un negoshante tin mester. Huntu ku e punto ei, kiko nos ke hasi ta, ta loke ku a pasa pa mi tambe, ora ku bo ta traha kos aki na Kòrsou ku ta algu ku ta bale la pena, bo ta wòrdu kopiá. Hende ta saka pie. Ami un persona bin splika mi ku un kompania a pag'ele pa skibi un mal review over di mi. Kende tipo di kosnan aki ta pasa riba nos bunita isla chikitu aki? Kiko nos mester. Ma, pero laga mi para un ratu einan, no? Ta nifiká si den bo entusiasmo pa pusha kos padilanti bo tin di tene kuenta tambe ku hendenan ku ke bin hasi kos ku bo, ku bo ta kere ku ta ku bo nan ke hasi kaba ta hòrta nan ke hòrta. bo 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 formato. Sí, en bes di na uni, entonces mi ta por splika tur hende, siña uni en bes di hòrta. Pasobra union ta krea forsa. Pues, ora nos mester ta un grupo di hende kaminda ku bo ta mira ora ku esun a trompeká, ora ku esun ta hinkando kuchu den otro, abo t'ei pa yud'el pa e no kaba di kai. E kai mes yu dun'el e man pa e lanta para pa no sigui. Pasobra asina bo ta mira ku hopi negoshi no ta sigui krese aki na Kòrsou. Paso, entre otro, nos tur sa esei, un hende habri un car wash aki na e punta, aki na e otro punta, un otro hende bai habri un car wash. Òf un hende ta habri su toko, niun yu Kòrsou, yu hende na e bario no ta bini, un hende den otro nashonalidat ta habri su negoshi i nan si nan ta bai. Pues e e e kos ei tin ku switch, nos tin ku switch di un otro un òf otro manera pa hasiel, huntu ku den e sistema ku nos ta biba awor aki, Kon nos ta hasi bai dilanti sin tin ku eksportá mas di nos sèn? So Kòrsou ta eksportando muchu sèn pa nos por bai dilanti. Ta mei di kon nos ta yuda otro pa nos eksportá ménos sèn, pero eksportá eksperiensia, konosimentu, servisio, etsetera. Hey, un hende ta bisa kinanan, to mi ke para un ratu kete, Rosemarie Concepcion ta bisa, so, ke si apoyá e hende ku ta meresé pa haña e aportenan. Anto nos ta lubidá ku mi sèn, mi sèn, mi tin be kaminda ami ke tòg, anto bo tin, bo tin di kumpra djis pa kumpra, bo ta bisa nò, mi no ke pa fulan haña e sèn einan, No pa nada, paso tin un yu Kòrsou einanan ku mi konosé, mi ta gosa e idea, mi ta hiba e sèn einan paso mi ta haña e produkto einan, pero e ta haña chèns di krea. Den direkshon nos tin di bai. E presisamente einan mi ke bai. E forsa di bo sèn, e forsa di bo support, bo apoyo, E bo e forsa di bo rekomendashon mester ta pa esun di Kòrsou. In banda djesei nos mester siña e negoshante yu di Kòrsou ku su palabra mester ta un palabra ku hende por konta riba dje. Pasobra mas tantu mi apoyá bo, anto abo no kumpli, nos ta keda mesun kaminda. Anto tristu ta ta ora ku ami rekomendá bo anto kaba abo no kumpli. So ami ku su kara tambe a keda na bèrgwensa. Kende ta tur kaminda nos tin ku polish den e sírkulo aki. E negoshante Nos mes hendenan, loke nos ta bende afó ku nos por usa, e balor di nos forsa di florin, e balor dor di apoyá i rekomendá i e palabra gun un otro hende tambe bai dilanti. Tin un hende ta hasi e pregunta ki nos ta bai den dje. Otsmar, konta ku bo, asha den tende di bo amigo Escobar, homennan klave den imigrashon esakinan ta ta. Tempu ku imigrashon tabata ta imigrashon, nan ta kasi nan trabou pero ku smile djaki te aya. Anto bo ta puru un di pasa nan fastball si bo soy ori bo ta ña bo den problema ku nan pasobra nan por saka bo hasta for pais Kòrsou. Pero tur esnan ku bin di bon boluntat ta haña bon servisio i ta purba pa e kosnan kana. I nos ta tene konstantemente konferenshanan pa e nètwèrk einan nan ta amigunan ku konosé otro ku ta deal ku e problemanan kon ta solushoná e problema. Bisa. Kiko lokual ku señora Riedel a trese dilanti lokual e yu di Kòrsou mester kambia ta mentalidat. Kiko kada pais tin su propio mentalidat i nos no ta nada distinto. Si señora Riedel por bisa mi kua ta e mentalidat di mas mihó na mundu lo mi kambia esun di. Lokual ta pasa na Kòrsou no tin nada di haber ku mentalidat sino mal kustumber. Mal kustumber bo por kambia pero mentalidat no. Nami bo punto di bista. Oke, kustumber ta traha mentalidat. Pues mi ta kuminsá ku esei. E di dos ta, no ta eksistí un niun mentalidat perfekto, ni pais perfekto, ni persona perfekto. Nos no ta bai pa perfekto, nos ta bai pa progresá. Anto huntu ku esei lo mi ke diskopia e ora ei serka banda di nos Venezuela. Bo drenta Venezuela, nan ta papia bo di Simón Bolívar for di airport, den taxi, den hotel, den restaurant, splika bo tur loke el a hasi, unda el a para, si banda di nan i nan el a skòp un piedra ta kua piedra, etcetera. Pues esei ta algu ku lo mi ke bisa di un otro pais ta hasiel e mas mion ku nos. Pasobra niun rason nos ta bisa ku nos ta malu, so si nos ta malu nos ta bou di un piedra. Pero nos por mion, enton nos mester aseptá ku nos por hasi mas mion. Huntu ku esei si mi ke wak un otro mentalidat, ta mentalidat di hopi di nos imigrantenan. Kisas den nan mes pais nan no ta amigu ku otro, pero ora nan imigrá bin Kòrsou, Nan ta traha huntu. Tin un dje grupo di imigrantenan ki ku a traha un kooperativa huntu. Esei ta nifiká ku si un di nan kompañeronan den di nan pais, un mayor a fayesé, anto tin bai purá su pais pasobra anto no tin sèn, for di e kooperativa ei di nan tur, nan ta pone sèn pa e e persona ei por bai su pais i bai dera su famia. Pues e tipo di kosnan ei no ta pasobra niun hende ta perfekto, Pero ta pasobra tin kos ku nos por polish, limpia, hasi mas mihó. Anto huntu dor di hasi esei krese. Paso si si no mi ta tin mate in Curaçao tòg? Lo mi ta tin mate, kla. Kua pais ku ke ta bon. Ta pasobra bo ta orguyoso di kaminda bo a nanse ku no tin nada di ber ku bo ta bo suèltu ku bo a nanse aki nana òf mala suèltu kon ku bo ke wak. Pero dor di esei bo mester tin bo bo lumbreshi ta duna bo algo, un un amor pa kaminda bo a bini. Anto e rei e amor ei bo mester bendé ku otronan. Anto e nan nos ta yega na e palabra anfitrion. Anfitrion ta e arte di trata hende ku bo no konosé meskos ku bo famia, ku hospitalidat, ku meskos ku un hende ku bo ta bo a konosé, ta kere bo ta konosé masha masha tantu tempu i bo ke mustr'é e mihó kosnan di bo pais. Ke sibi, basikamente si bo no konosé bo historia, bo kultura, si bo no konosé e negoshinan lokal, hendenan lokal ku ta hasiendo sierto tipo di negoshi, pasobra fe ora e hende puntra bo, ah, Ya e lus mester sende den bo kabes, mi ta bese ka Sharella, mi ta bese ka ken, mi ta bese ka tal. Òf mi ta bis'é di tal kaminda ku tal kaminda ku tal kaminda. Ke desir di ta nos ta e página gel di nos pais dor di promové e diferente puntonan di kontakto di hendenan hospitalario ku no ta bai hòrta e turista ni e esun ku bo manda p'e ku no ta laga bo kara na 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 bèrgwensa. Ta signifiká ku nos mester tin kontakto ku otro pa nos por bònt sino pa nos por rekomendá otro pa tin e konfiansa ku e otro no ta laga bo na kaya. Anto bo ta kere ku den esei nos tin di krese un tiki mas? Claro, nos tin un crece hopi mas. Anto kisas cada hende cu negoshi tambe por pensa di haci un dia cu ta open dag pa hendenan cu loke ta esunnan cu ta recomende. Anto por ta virtual pasobra kisas bo mester mas hende for di Hulanda of Alemania y virtualmente bo ta invita hendenan pa nan sa mas di bo pa asina nan por bende bo mas miyo. Pues ta hopi cosnan cu nos tin cu haci pa nos sigui crece. Anto nos stop di exporta nos cosnan baratamente. Sí, anto un dje un dje puntonan ku bo ku bo a menshoná einan ta ku tin bia hende nan ta mir'é no. Suponé ku skolnan por bai museonan, si hende por bai museonan sierto dianan, ki bo ta bai haña ta? Pero no bon cheri un dia ku bo bai nan tur. Ora bo ta bai haña nan ta rekomendá hende, ey, bo ta na Kòrsou, bai tal museo, bai museo Colá tambe aya riba nan, bai bai museo awor aki nan nan tambe, Maritiem Museum, bai esun na Curao Landa, mi sa ku e ta habri esei òf no, whatever. Pero bo por rekomendá e a bai Museo di Kòrsou, pasobra bo sa kiko ta pasando, pasobra nan ta mira bo komo un hende pa bin paga, sino un hende pa bin rekomendá. Pasobra i asina tantu hende ku ta bini, asina famia di nos ta bini for Hulanda, for otro parti di mundu, ku nos por referí nan, ey, hasi tal trip den Punda, bai. Museonan hudiu, museo hudiu, hasi hasi un kantidat di kos ku ta interesante. Pero ke bo di abo ku ta wak nos? Den momento esnan bisa bo unda bo ta rekomendá mi? Kon unda lo bo rekomendá? Awor mei den Curaçao, konta mi tiki di nos ta un aña mas leu kon e aña a bai anto kon e interes di yunan di tera nobo ku ta drenta den negoshi ta. Bon, laga nos konta for di nos Sustainable Trade Expo di aña pasá. Nos a haña hopi, hopi reakshon, ta ta fantástiko. Loke nos a falta ta ku ta tin hopi skuma tiki chokolati. Pasobra despues di tantu reakshon nos no mira e akshon. Kaminda bo ta bisa ku e hendenan ta interesá den produkto pero nan no a kumpra produkto lokal. Òf ora ku nan a kumpra e produkto lokal en bes di nan a duna tep kon nan ta mion, nan a trese reklamo kon ta kibra. Nos a mira, parese nos tin MCB aki ku a trese e informashon, transakshonnan di sèn, di pago ku a bai robes. Ku hendenan ku no a tuma seguro riba produkto ku despues bo ta tin eshu kesei. Kende e aña aki nos ta haña ta nos tin ku splika hopi. Dor di a hasi, dor di a krese, nos ta mira foutnan ku ta eksistí ku nos mester kambia pa asina nos por sigui progresá. Pa tur e komentarionan masha danki. Mi ta spera Mai un sunchi aki, mai un sunchi aki. Luisa, danki pa e sunchi, danki, danki yu. Eh, eh. Bien, yo no manda sunchi ya leu asina pa mi. Pues nos ta di hendenan tambe ke a yama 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 nos, contact nos ku nan kier a sigui traha huntu ku nos pa yuda nos eksportá produkto lokal. Pero despues di dos tres luna nan no ta ni kontestá appnan mas. Kende awor ku nos ta buska hende ku no ta solamente palabra pero tambe echo. Pasobra no ta fásil, e bida aki no ta fásil at all. Bo no ta hasi el pa bo gana sèn. Bo ta hasi el pasobra bo sa ku ta algu ku ta mas mion pa nos por trese un kambio pa nos bai dilanti. No, pero bo ta trese un kos einan, anto tur kos ta kon nos tambe komo kliente kon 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 nos ta reakshoná ku servisio nobo. Manera ami mi kasa wòrdu traha sigur kuarenta i piko aña pasá. Ta e tur e sistemanan di Hansen. Ke si bo mester 40 aña despues, niun hende no drenta den merkado ku tin di kambia un skruf, ku tin di drecha esaki, drecha e. No ta tine. Mi sa ku tur e kos ta na Merka si. Ta tin un kompania lokal ku a hasi el. A laga nan bini, mi a keda kontentu di mira nan drecha, pero despues a mira ku dos dje portanan a habri. Pero den e hende ku a bin traha, Ma red flag un, pero ya, el a caba mi trabou, mi worry, el a laga un trabou na mitad, na cay mi tata, ma ma bolbe contact nan, dico nan tene ki bisa mi kico te con mi meta hacié, pero nan di oh ma meneer, hende a horta nos, trahador a horta nos, nos ta den reorganisacion, mi di dushi nan, mi ta duna boso les por nada, pasobra mi sa kico tabata ta e fout, pasobra mi a mira kico Boso a mira e red flag dje hende ku m'a mira ei, ku kere tuma sèn kèsh serka mi en bes di laga mi paga kompania. Bo komprendé? Ke desir di ku si bo duna hendenan tip pa nan por krese. Na Kòrsou kuantu kas no a wòrdu traha 35 aña pasá? Tur ta ku material di Hansen. Awor ta piká, bo kambia un bentana ku ta bon, pasobra no ta sera whatever, den ke pa kasi nuebe shen florin. Bo ta mihó bo duna e nene i nana e job podi ser pa algun kos di kuarenta, sinkuenta, shen florin, e bentana ta traha mas, anto ta kana su kaminda, pero bo ta ta tin un merkado grandi, ke desir di sea kompasivo tambe ku e hendenan ku bo ta mira nan tin bon intenshon, anto trahadó a dal nan palu òf sirkunstansia pa falta di kapasidat di ke duna hende trabou, hende dal nan palu anto awor haña mal reklamo. Ki bo ta pensa? Esei ta algu wak ladronisia, ora ku bo ta hòrta bo ta pensa ku ya seguro lo paga nan anto kos ta sigui, pero un ta e ladronisia esei bo hasi pa e persona personal òf e kompania. Bo a daña sigur un dia di trabou, di renombre etcetera. Bo a bo a kibra un hende su spiritu dor di hòrta. Pues ta bon pa nos pasobra mi sa demasiado kaso di hòrtamentu den negoshi i hopi be hendenan ku no ta hasi aangifte na polis pa e hende ke haña un renombre pa otro hende no tum'é. Ta e persona ki ta keda hòrta di un negoshi bai e siguiente. Ta algu ku tin ku. adaptá nos mes pa trat'é otro. So tin bes no, mi konosé su famia bon ke hasi daño no. E ta kedando hasi daño no solamente di sèn, pero tambe di nòmber, di speransa, di tur e tipo di kosnan ei. Pasobra kisas e persona a bin hasi un trabou si bo lo kobra bo 120, pero su ganashi tabata 15 florin. Ora bo a hòrt'el, bo a hink'el den men mas ku 100 florin. Sí. Pa un dia 5 florin ku el a gana e dia ei. Anto tipo di kosnan asina ki ta importante. Anto huntu ku esei ta importante tambe pa bo duna keho, pa bo tin no di sinta 2 ora na polis. Ora bo bin pa keho tambe na polis, e servisio ta di tal manera ku ta dura bo 2 ora te bisa pa no pasa tantu doló di kabes asina. Presisamente. Anto e sistema ta kuminsá permití ku e hende ta keda hasi e diferente kos. Precisamente. Segun mi por online awor aki, pero danki Dios mi no ta tin experiencia pa mi tin ku bai check out ku ta berdad asina. Pero m'a komprondé ku awendia por online. Dor di henter e pandemia a trese su kosnan bon tambe ku nos mester a adaptá. Sí, Made in Curaçao ta un marka masha duru mes pasobra ariba sierto momento mester bin e sertifikashon kaminda bo ta bai palabrá ku ta ken ku ta por bisa Made in Curaçao. Precisamente. Nos ta kasi kla ku esei awor aki. Nos falta dis un tiki fondo pa nos lansa i bai. Anto mi ta kere ora nos lansa i bai, si hende komprondé kon importante e kos aki ta, ki ta signifiká pa nos ekonomia, pa nos talentonan, pa nos orguyo, mi ta kere ku esaki lo ta e stap, un dje stapnan bunita ku por bini pa 2022. Bo konta mi tambe di e nos pais bo tambe ta organisá tournan spesial pa hendenan ku ta bin di afó, kasi manera un dream tour. Precisamente. Loke nos ta hasi ta ku nos ta rekomendá otro hendenan ku nos ta konosé, nos ta pone nan huntu, hendenan ta bini hasi uso di esaki, di esei, anto e ora ei nos ta traha un liña di entrada pa un grupo ku no ta kla ainda pa hasi e propaganda grandi, pero dor di pone nan tur huntu, pone e kadena ei huntu, bo ta haña ku bo ta krea in, in, interes i entrada pa e grupo ei. Anto huntu ku esei, pa tur hende ku ta pafó di Kòrsou, nos tin esunnan virtual tambe, kaminda ku bo por traha bo momentu ku ta bo ora ku bo ta bishitá Kòrsou, anke bo ta sintá den kalke pais kisas friu friu, nos ta mustra bo nos laman dushi dushi akinan, nos ta sòru pa bo tin un kòktel den bo man i enjoy Kòrsou djaleu. Esei ta e konsepto nèchi, no? Ku mientras tanto pasobra atrobe nos ta bolbe bèña, ku e biahamentu ta bolbe bèña, un stankamentu podisé. Anto e bo ta tene hendenan kayente, pero di sea get ready, sinta dilanti bo skerm grandi, awor bo ta bai huntu ku Sharella di Made in Curaçao, bo ta bai un tour na Kòrsou. Ke si di e tour ku bo ta bai hasi ora bo yega Kòrsou, Ban gos'é awor aki nana, bo ta bestel bo pakete sea ta di e kosnan bokadushi di Kòrsou, e pasapalonan di Kòrsou ku e diferente kòktelnan di Kòrsou. Bo ta hasta bisa sinta den bo den bo kamber einan subi e temperatura keda na bo zwempak ku bo zwembruk anto sinta wak i gosa Kòrsou for di un ángulo ta bo amigunan ku mas adilanti lo bo topa ku nan ora bo por bia. Sef no? Precisamente. Durante e Sustainable Trade Expo lo nos tin mas informacion, pero nos ta duna pida ñapa. Nos ta buscando contacto cu hendenan na Hulanda, Merca, unda cu bo ta pafó dje pais aki, cu lo por traha hunto cu nos pa apoya, recomenda i hasta organisa cosnan cu nos mester di yudansa cune. Di hendenan pafó. Con e bo bai cu e concepto no? Ora eso ta riba cierto momento cu den cierto salanan bo por trece un evento virtual a la pelicula cu un cantidad di cos cu bo ta harma einan cu ta un experiencia cu normalmente ne tin sali bin te Corsou o e ta pasel einan pero ta haña confiansa pasobra e ta bisa e cos cu bo pasa aki ta asina bon cu mi ke bay pasa awor na Corsou di berdad mes Di mes. bèrdat, bèrdat mes. Mi ke papia un kos mas ku a den aña ku a pasa, ta un dje kosnan ku tambe a kue hopi atenshon, ta un yu Kòrsou ku ta biba na ya Hongarije na hulandes, mi tin un tiki problema. Hungria. Hungria. E ta zon tiki vervelend mi ta haña. Hungria, na Hula na Europa aya, ta kaminda un Kòrsou a planta kònkòmber chikí, anto e ta tin hopi hopi produkto a sali. Ku no el a eksportá pa Hulanda, pa Romenia tambe kaminda ku ta tin mas yu di Kòrsou e ora ei. Ta ta algu grandioso, nos haña hopi hopi reakshon mes riba dje, hopi produkto a wòrdu eksportá di nos mes hende pa nos mes hendenan. E kos ei a hasi kurason hopi kontentu. Anto den tur e hasimentu di negoshinan ta tin un par di wega di djaka tambe ku nos a bisa ku atrobe ta e kosnan ku nos tin ku polish kambia pa nos por krese. Pasobra esei trobe a stanka mas kresementu, dis pasobra awor bo tin ku tene kuenta ku e djakanan ku tin di nos. Kende Shona laga nos rekomendá hendenan ku inderdat ta hasi negoshi ku nos por konfia riba dje pa asina nos por sigui krese pasobra awor ki kisas otro aña lo tin ku un kambio chikitu for e hongarije atrobe si òf nò ta kon bon nos por krea e kadena ku ta funshoná di tal manera ku nos tur ta progresá. I nan bo ta mira na un kos ku nos gusta, un kos ku por ser den tera fértil aya afó tambe lo por krese bon, un ta aki bo mester ta, ta El a purba i a tele ata Surnam ta planta sokropo ku tur e kos di nana, taaier-blad, bende na mar. Ta nifiká tin merkadonan, tin merkadonan pa diferente kos. Basta ku nos ta mira e buraku den merkado. Anto boso aki ta pasa konosementu i kreatividat ta manera un perilus ku ta bula sende. Anto bo ta bisa, te esaki ta mi kos. Ata e buraku ei. E ta mustra, otro hende ta wak e. Ta bo so ta wak e buraku ei. Esei ta na abo e ventaha di no papia pa nan ward'é, sino traha e e plannan pa bo por yega ehekut'é, anto domin'é di manera ku nan no por hòrt'é fe bo. Pasobra awendia tin un kantidat di hende ku ta hòrta kos. Nan ta bini traha huntu ku bo. Anto tin bia ta den gobièrnu mes nan ta haña hende yuda nan pa ku kompanianan di gobièrnu finansiá nan pa desgrasiá yu di Kòrsou. Lamentablemente kometí di esei. Lamentablemente ta kosnan ku ta pasa di bèrdat. Pues awor aki pa Made in Curaçao atrobe pa e Sustainable Trade Expo nos ta buskando pa haña e personanan korekto ku si ke traha e kadena. So ami ta kere ku e marka Kòrsou ta un marka ku por trese masha hopi kos mes riba merkado. Tin tantu lus sendé, foral serka nos lo mete in Curaçao mes. Imagina bo ke kuminsá un negoshi ku bo no sa mes ku sigur ta kiko. Bo bo bin kombersá ku ku nos, enton nos ta mustra bo, ey, e kaminda ki ta eksistí. Ta nifiká ku nos ta hasi e trabou pa bo, nos ta mustra bo e kaminda ku bo mes tin ku kana. Anto esei ta importante. So hopi bende ta bini, anto nan ta kere ku abo tin ku hasi e trabou pa nan. No, e trabou ta di bo. E coaching, e mustra bo unda bo tin ku ta, esei ta nos trabou. Pero bo tin ku sòru pa bo mes kabi kana bo kaminda. So hopi hende ta laga kai ora ku kos bira un tiki duru. Anto den bida bo ke bai dilanti bo tin ku pasa dor di un par di kos pa bo krese. Sí, anto tur kos ta kon bo ta konkretisá e servisio ei di manera òf e produkto ei di manera ku hende ta bai sinti falta di dje i hende ta bai pidié. Pero tin su kontratiemponan. Tin pregunta pa bo ke. Señorita Riedel, mi ta den transport, mi por hasi transport tur parti di Estados Unidos, solamente nos no por hasi tur kos pa riba, stap pa stap. Pero desde logistic ta kla pa traha den kadena. Ey! Bo bo Ey! Meneer, mi no Kon kon mi tin di tuma kontakto ku bo? Bisa mi. Sí, sí. Pone bo numero di telefòn, bo app. Masha danki. Kalke kos meneer por app mi na 663 7989. Nos ta hopi kontentu ku e oferta aki i nos ta kere den stap pa stap. So aña pasá nos a mira ora ku tur kos a bini pareu ku bo ta keda pegá, kendi stap pa stap nos ta bai pa krese. 663 7989. 663 7989. E 6, 3, 7, 9, 8, 9. Tel aki. Sí, sí, sí. Tel aki. Por favor, app nos, mi tambe ta puba di yega cerca e meneer e ora ei. Edmond Hoy, el a manda su numero di telefon tambe pa bo. Fantástico. Mi ta tumele Edmond. Asina ki nos mester bai, pasobra e programa aki nos shownan ta pa pa nos forma un grupo di yu Kòrsou Sí. empresarial ku ta saka nan mes i nan famia padilanti. Si ta un dia bo ke traha, tin trabou pa un dia. Si ta den un dia bo por traha trabou di un siman ta mihó. Pasobra ora bo tin bo mes negoshi no, bo produktividat no ta di ocho pa sinku, podi ser bo produktividat ta bam henter e dia ei, anto bo a produsí pa un siman, tin bia dos siman, anto E ora ei bo ta bai drenta den e parti ku bo ta gana sèn pasobra bo ta disponibel pa gosa huntu ku bo famia, pero di usa bo ora tambe efektivamente di manera ku bo ta kome i bo por logra un merkado mas grandi. Anto esei tambe ta progreso, no? Progreso no ta senso, progreso ta ku bo tin bon humor, progreso ta ku bo tin tempu pa bo famia, progreso ta ku bo por kome saludabel. Tur esakinan ta progreso ku nos ke realisá. Pues mi ta kontentu ku nos haña nos promé kontakto kaba ku nos por traha kuné, anto nos ta spera ku nos ta haña hopi mas pasobra nos mester di otro pa nos krese. Nos no por hasié, nos por hasié nos so, pero e ta nifiká ku nos ta krea otro burakunan. Pues si nos hasié huntu nos por traha un kadena kaminda nos tur por sigui. Sí, no. Anto si bo wak e ehèmpel ku bo a bisa di kooperativismo, e echo ku nos ta hunga sam, ta tin bankonan ku kere bai kopi'é. Pero ta un forma di kooperativismo e ta. Ta un forma ku ku konfiansa, so awor bo ta hende tambe ke hunga sam pa dal otro palu ku so kuater, anto despues nan no ke paga mas. Pero e punto ta si hendenan di konfiansa e ora ei por Konta di un suma sigur, anto nan ta wele meskos ku ta paga banko. Awendia banko ta kada transakshon ku nan ku bo hasi nan ta kobra bo. No ta nan trabou, ker sirbi ku sho nan ban pensa den forma kon nos ta pone e kabes den no. Den skala poek aki no, mayoria di kas ta bende den 350 mil florin, ok. A mira un kas ta bai atras mi kasi kasi lo por a bende 275 mil florin. M'a mira un grupo di famia, tres famia venezolano nan a kumpra e kas. Meskos ku mas aya den Matansa m'a mira kuater famia chines ku a kumpra e kas ei. Nan a yega, limpi'é, drech'é, traha un muraya grandi, pasobra ku nan ta grandi, kaminda si bo ke bo tin ka dies outo. Nan hancha e konan, nan a drech'é. E kushina ta sentral, nan ta usa e kushina sentral. E wc-nan ta dos pa tres wc, nan ta un ta keda pegá warda treknummer pa bo bai wc. I e kamber, ke si di tur e espasio ei ku hopi bia bo ta bisa hende nan ta traha kas, pero tin yen espasio morto, pasobra a medida ku nan ta bira grandi yunan ta bai fe kas, tin yen espasio morto. Anto bo ta mira kon nan ta join otro. Anto, bisa ku e hipoteka inanan a pa hasi e poni lo a sali 1500 florin. Ta tres famia. E ta kosta nan 500 florin pa luna pa biba den Schelpwijk, pa biba biba bon. Sí. Ke desir di ku nos forma di join otro mester krea pa nos mira ku nos por join otro, anto hasi nos gastunan di bibienda ainda mas abou, biba den estilo di e mundu djawe, pasobra no lubida e tereno grandi ku mama tin ku tur hende bin plak plak plak, pero pero no a kabi traha nada, ta maos, pero bo pasia bon tambe, anto biba den un asfera sumamente agradabel sin ke ta kosta bo asina tantu plaka, dor di ke biba Anto, esei mes mi ta nifi ta un dje kosnan di polish, pasobra inderdaad por e tereno ku e welanan a kumpra tur yu a traha kas, kasa nietonan tambe a kuminsá traha kas, pero tur a lag'é na blòki, yu na mèt, so kada un a kohe nan mes estilo en bes di traha un unidat. Kaba bo ta haña tin pleitamentu den kurá ku otro tambe. Sí. Kende e tipo di kosnan ta kosnan ku nos tin ku polish. Kon nos por hasi nan diferente pa si, anto kon nos mes, nos famia por sinta i kombersá ku otro. Ora nos sa un kos ku nos por hasi den grupo, kosnan birando karu, kisas nos ke palabrá ku otro ku nos ta pone sèn huntu, nos ta bai na e groothandel bai kumpra kos. Nos ta kumpra por mayor, nos ta, ya, nos no a kumpra den supermerkado, pero nos ta yuda nos tur famia kisas spar un dies florin riba e pida kompra ei. So lo bo no por hasi ku tur kos, pero bo haña dies produkto ku bo por spar dies florin di kumpr'el den grupo, ta shen florin, kisas ta gasolin pa dos siman atrobe, bo depende e preis di gasolin. Kon e ta bai? Si, ta kende po, si ta un puña. Ai, tambe se por pone un puña tambe, lagi frega hende. Pues tipo di kosnan ta kosnan ku nos tin ku pensa, anto eri Kiko otro nos ta haña na Kòrsou ku nos no mester importá òf kumpr'é importá, asina e sèn ta keda drai den nos mes ekonomia? Sí, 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 sí. Ya, nos a bai mira un kantidat di movida otro riba merkado. Anto, finalmente, den e búskeda di plaser di bida, biba, traha agradabel, ta sali formanan nobo. ku hende tambe tin di bai adaptá na dje, anto tòg biba bon, anto biba den union, no? Biba den union ku otro, anto huntu hasi un kantidat di kos huntu sera man. Wak den e área di limpiesa, no? Limpiesa un ta kon bon bo ta limpia un lugá, sino kon bon e hende ku ta bai laga bo drenta ta konfia bo pa bo bin hasi nan kos. Pasobra kuantu hende riba 65 aña lo ke Un desconocí. Un hende biuda, pero mester un hende di confiabel sí. Ku ora el a limpia, ke el a mira unda e oro ta, e ta mishi ku e oro einan. Precisamente. Precisamente un parte di nos orguyo i nos mentalidad, no? Ku ta tur loke nos mira nos mester kue. Ku tin bes nos por gosa ku otro hende tine, anke no ta di nos. Pues ta tipo di kosnan asina, enton en berdad Kuantu hende so nos tambe tin ku nos hendenan ta birando mas grandi, tin menos hende yòn. Pues pa e hende yòn nan tin oportunidatnan, no oportunidat manera ántes, pero oportunidatnan ku nos mester krea pa nos mes. Pasobra un dje kosnan ku nos ke hasi ta tambe ta ku tin yen fruta hende ku ka kuranan ku mata, pero frutanan ta kai putri. Tan tin un hende ta paga sinku dòler pa un mango na Merka. Sí, sí. I kon nos no tin un kompania ku ta pasa piki e frutanan Laba nan nos ta exporta nan. Bo a bisa un bon kos pasobra den Muizenberg ku Emmastad ta lugá di mango. Ta lugá, palunan ta yen yen kargá ku mango. Anto ta kompanianan ke si di ora kompania sera djabièrnè e nan ta pasa tumba nan djasabra ku djadumingu. Pero nos tin di kuminsá mira ku ta frutanan ku nos A lo menos por usa. Nos mes, loke nos no mester, nos por exporta. I traha otro producto. Bo no usa e awe, kon nos ta traha un chutney kuné, kon nos ta traha otro productonan ku nos no ta laga nan para putri. So ami mes a benta manera un sinku mango afó ultimo ei. Ta duel mi, pero mi no ta tin e tempu lié lié pa mi duna un hende bisa ok traha un chutney pa mi of algo, so ami no tin e tempu pa hasi ele. Pues imagina bo ku nos sa un beki Ken por hasi eseinan? Nos ta benta menos produkto afó. Anto e material ei mi tin pa aki dos tres luna, mi tin gana di mango. No ta tempu di mango, mi tin mi mango pa kome di mi mes pais. I den e tempu akinan kaminda fruta ta asina karu i bo mester dje fruta pa bo sirbi subi bo sistema inmune. Ta importante pa bo sa kiko tin lokalmente, unda nan ta, pasobra en bes di bo bai buska pòrnada seke hende duna hende un kop, Anto bo ta haña e kos, e tambe ta haña un kos pa e por lora kuné. Anto asina e nan un man ta laba otro. Presisamente, anto bo ta haña tambe ku e bòternan ku nos ta kumpra di berduranan, en bes nos benta nan afó, nos ta laba nan, desinfektá nan, warda nos produkto lokal den dje. Si le bon, nos no ta bende produkto, nos ménos shushi, nos no tin ku kumpra un produkto nobo pa nos pone produkto aden. Ata nos ku. Kon nos hasi den resiklahe? Nos tin, nos tin, nos tin hopi kos siña ainda den resiklahe. Sí, ta bes e dia dies ta importante pa tur hende partisipá. So kisas bo ta pensa bo no tin nada te ora ku bo partisipá, anto bo ta bira ki balor abo mes tin pa hasi ku esaki. Pues nan por pasa riba e Facebook di Made in Curaçao i mustra nan interes i reservá nan lugá pa nan e sobra informashon. To dia 11 nos ta si ora bo ta den negoshi bo ta e kuminsá e negoshi. Kon nos ta hasiel pa bo tin mas mion ganashi? Kon si bo tin un bon idea nos tambe por aporta pa bo bai dilanti? Korekto. Abo ta keda positivo pasobra mientras tanto solo sali tin yunan di tera kreativo nos ta keda anima nan pa nan pusha padilanti pa nan mes i nan famia i krea krea den famia tambe yunan ku ta pensa den idea di Hasi nan kosnan mes. Anto tin meta abo mester ta promé hende den bo sírkulo di amigu, konosí òf famia. No, bo mester ta un lider, pero di sin ke sin, ey, bo ke spa dies flor i laga nos kumpra esaki huntu. Ey, bo sa kiko, den bario aki nos tin un señora ku ta bende lie, ban awe tin happy hour, nos no ta ban kumpra un produkto di afó, nos ban seki e señora ey kumpra su lie. Sí. Anto nos tur ta sinta kinana. Anto asina Un idea simpel ku no ta kosta bo masha, bo ta bai gasta esei ei tòg, gast'é ku e persona lokal i tene bo sèn den bo mes ekonomia. I nos nietonan, no, mi nieto di ku mi sina ke, Opa, bo sa ta kuantu views bo tin? Bo sa ku bo por gana sèn no ku YouTube? YouTube a bolbe manda bisa mi awor aki, dikon mi no ta bai e parti komersial, bo tin tantu hit, tantu kos. Pero tin bia ta profundisá riba esei ta pone ku bo no ta hasié. I komo no ta mi meta pa gana sèn, mi no ta hasié, pero mi tin hopi views, hopi, hopi, hopi hende ta klik. Pero nan sí tin nan kos komersial armá kaba, nan ta traha nan. grabashon, nan ta pone nan kosnan, nan ta post. Ke desir di ku e hóbennan tambe por partisipá na e tipo di aktividat. Klaro, klaro. Anto foral e hóbennan tin ku partisipá pasobra tin un mundu nobo ku nos tin ku krea. E Kòrsou nobo kaminda ku ta nos mes. Anto e pa esei bin tuma un tiki inspirashon. Nos no ta bisa ku nos sa tur kos mas mihó. No ta esei nos ta bisando. Nos ta bisando kaminda nos uni nos tin forsa, kaminda ami no sa, abo sa, kaminda ami no sa, abo sa di un otro hende ku sa. Anto asina e ta forma e kadena. Pues nos ta bisa di koper partisipá huntu ku nos, wak kaminda ku abo por yena e buraku òf kaminda bo sa ken por yena e buraku. Anto asina e laga nos traha henter e relay pa trese un destino diferente. No esun ku nos ta den dje liña pabou aki ya pa mas ku dies aña, no. Nos ta ban breke, anto nos ta ban liña pariba, anto no fia, pero di nos mes. Anto lo mi duna e komentario aki, si no lo mi no yama Tico Vos, pasobra tin realidatnan ku nan ta pinta pa nos. Esei misti pa tapa boka. Kuantu yu Kòrsou bai traha tapa boka? E amigunan di De Jonge minister no a gana miyones, anto wak ta den un kaso di korupshon paso miyones djis di bai kumpra hasi e konekshon ni nada. E área digital, so segun ku nos ta bai nos ta bisa ah e inyekshon ta kosta sèn, si, pero e QR code tambe a kosta mei miyon. Ke si nos tini E website so, e website so. Ke si di como mi ama Tico Vos, loke mi ta bisa, tin bia manera kon nan ta bin kuminsá abri bosnan orea pasobra bo mester ta kla para pasobra e chakanan ku amigunan den politika ta kla para pa e slice e e salami bin den nan direkshon. Anto sin inskripshon kaminda esun di mas mihó a bai den. Ke desir di, Shonnan, tin un realidat ku nos ta wak, pero tin un realidat ku nos mester krea basá riba honestidat, kreatividat i sabiduria i ku e konfiansa ku nos ta ban hasi e kambio kaminda Kòrsou mester bai i finalmente esnan korupto tin di habri kaminda pa e seru nobonan aki yega. Presisamente, nos ta kere den esei, anto e kos ta ku e e tin hende ku tin idea ku loke nan ta hasi ta hasta bon, no? Kende nan ta pensa ku nan ta hasiendo bon tanten ku nan ta destruyendo. Sí. Kende ta importante pa nos duna informashon kompleto pa bo por mira inderdat kiko ta krea anto kiko ta tuma. Pasobra kisas bo ta gewoon tuma pasobra esei ta fácil, mi ta yen via belasting, e ta den mi saku, pero mi no a krea nada kuné. Pero I nos naturalesa, nos nos produktonan natural ku ta subi hende su sistema inmune, nos produktonan ku no lubida ku dia Hardon Tea bin a kuminsá kombiná te ku yerba, Ta nos ta promé nan kaché, el a pèrdè e merkado finalmente pasobra riba copyright e ta ta parse esun di Lipton Tea hopi, pero si e no hasi esei te a krea e e loke nos ta mira despues te di kiko, te di tòrna, te di bobe, te a te a start ke kos, tur yu Kòrsou start ke kos ei ku nos produktonan, lamongras, yerba buena, ke tipo di kos, anto nos tin di bolbe ban den dje. Precisamente. Tin dos, tres mata den bo cura. Bo mester bai supermercado bai cumpra e te cu nan importa si nos mes tin blachi cu yerba akinan. Pakico? Bo ta cumpra un te di ma, pali di mango, sabor di mango cu pari blachi di pali mango, tanten nos tin tanto palu di mango aki na Corsou. Sí, y no lubida, y no lubida que, que turista tambe ta busca cos special. No ta mescos cu tin turista, o sea, ta bin cu nan fantasia na, na, na Haiti nan tin un Un rom ku rais ku nan ta bisa ta afrodisiá i sa mm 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 awor kiko ta dal bo manda bo flou òf e ta mm di bèrdat. Awor kico nos krea paketenan di produktonan kende por bai kas kuné ku ta subi su sistema inmune ah yerba kiko yerba torna yo i tin bon paketá asina kinana anto nos tin local booster shot. Tin unu ku nan ta mustra propaganda p'e na un kanal aki na Kòrsou ku ta produktonan ku nos tin den nos mes pais. Anto tin di nan no ta original di nos pero nan ta krese bon bon na nos pais ku mi ta bisa nos ta importá e produkto ei, nos ta trese mas plastic den dje, nos ta eksportá nos sèn, tanten ku tur loke tin den e produkto ei ta krese riba nos pais. Kiko ta e lógika di esei? Nos tin nin, nos tin tur e kos. Mi tin un famia ku a hóben, hóben, El a bai asina leu ku e ta planta e kaktus. Den un proseso, el a laga lab investigá su produkto final, anto nan a finansiá un desaroyo dje produkto pasobra nan ta hañ'é asina genial ku un hóben por a konsipiá e idea ku ta bin fe alu ei, pero ku ta boost bo sistema inmune. Ta den desaroyo ke tu bai, pero pa bo mira ku ora bo dal e stap ei no, lo bo yega si. Pasobra. Nos tin tantu kos, tantu kos ku nos ta hasi ku otro hende aki. Nos por papia over di che awor ki nos ta den un pandemia, nan ta bisa no usa esaki, no usa esaya. Den tur tempu nos a us'é den tur kultura i mas hende a hasi uso di che ora ku nan no ta tin sèn pa gasta. Ta nan nan a usa. Un bes aki bo ta bai mira ku nan ta bai bisa bo usa e mesun produktonan ki ku nos ta tin, a pero ta nan tine awor, nan a registr'é, nan a traha henter nan plan kuné, anto e ora ei bo tin mag di us'é. E tipo di kosnan aki nos mester evitá. Ora bo tin un konosimentu, bo mester sa kon ta us'el. Anke e hende djafó ku a bini a konkistá bo, a hòrta bo produkto, nan ta bisa bo nò. So mañan ku Dios ke ta bo mes produkto, e ta bai mustra atrobe. Ta mesun kos na Merka, mi ta duna e esaki hopi be. Tin hopi estado awendia ku kaminda bo tin mag usa mariwana komo remedi. E hende pretu a wòrdu hinká den prison kisas pa aña largu pa tin un joint serka nan, un sigaria òf algu, pa henter nan bida, so nan ta tin tiki mariwana. Awor e hòmber blanku ka ser'el tin su kompania di mariwana ta bendendo mas produkto por mayor. Anto e tipo di kosnan kishona nos mester wak na flor di awor aki. Ora bo tin un konosimentu ku bo sa, bo mester sa kon ta hasi uso di lei, kon ta prueba ku bo produkto ta bon, anto hasi el. Anto bo sre e hendenan ku ta apoyá bo pa bo yega. Pues laga nos hasi esei awor. Nos no mester keda ripití mesun historia aki. No. E ora mi ta bolbe rekordá tur hende, djadumingu esnan ku konosé mi, lo mi apresiá bo bin sera konosí ku mi. Pasobra nos ta ban limpia e área akinan, pero no ta bai pa e limpiesa. Nos ta ta pa pa mustra ku yunan di Kòrsou nobo ta pensa diferente, ta welen pa saka man, topa otro, anto bai laga e lugá limpi limpi. Imaginá bo den e grupo tin Junior Carolina. Ma aserk'é, pasobra m'a mir'é semper bai ta hasi hopi dje trabounan di limpiesa einan. Johnny ta parlamentario. E di Tico, mi t'ei. El a pone e fecha. E suer m'a pone e potret aki. Anto mi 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 gemoed a yena. E di ku mi, Tico, ora apikultor saka e abehanan, un apikultor tambe ta bin yuda nos. E apikultor djis ke mi ta bisa su nòmber pasobra maya asina tantu hende subi na mi ratu mi ta konta ku esnan man limpia. Si e apikultor di e ta tempran pa e duna e koperashon gratis eh. E ta duna su koperashon gratis pa e por bin ku e kos enanan. Nos tin George Lichtveld tambe ku ta duna man, tambe ta un un burger ku ta ta penshonado pero ku ta willing pa duna man pa mustra ku un área ku ta tin atenshon nan tambe ta keda limpia esei. Pa Pacheco Domacassé t'ei, Marlon Regales t'ei, Wim van Lamoen tambe t'ei. Na mi check un cosa ki nan nan dikon mi no ta mira. Sí, mi no ta haña e nòmber dje artíkulo, pero durante djis ke mi ta puru un hopi aña tò. Pero konta ta tin un amigu di mi ta bèl mi, ah no, Junior a mira e boka. E di tika hopi ta mira ku e boki ta kibra. Mi ta bin ku santu ku sement ku metsla tambe pa sera e boki. Ora bo manda rònt ku nos ta bai tin e aktividat akinan, akinan. E e Emker ta señor Ayubi, señor Ayubi, el akinan. Señor Ayubi tambe di ku mi no tin mi t'ei, m'a primiti fe di di, pero por a yabi, awor si a yabi, e ta bin ku esei. Un amigu di mi di ku mi, ey Tico, konta ku mi. Di bo no, su pia drecha, bo tin problema ku e pia, wèl e pia drecha. E di no, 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 e pia un drecha, mi no por bin einan. Ki bo mester? Mi di nan tin drecha graf. Yuda mi ku un tiki fèrf. E di no, kla. Buska fèrf. Kier desir di a sali asina nan diferente hende pa bin duna un man, pero tambe ta bin hendenan ku pa ser rekonosí ku e área einan, pa ser rekonosí ku mi, ku Marlon, i hende ku nos no konosé, nos ke ser rekonosí ku nan tambe. Anto pa nos duna un man pa bisa eshonan, nos a duna un man pa e área aki ta limpi. Nos a duna un man pa wak unda e potensialidat di esaki ta. E e e abeha ei no tin no di keda einan, pasobra ta fe dia nos tin programa 2018 nos tin den planning ku mester hasi algu ku e abeha einan. Nos ta bai hasi algu, e ayuda ta bai yuda nos. Kisa la Giselle McWilliams, e di Tico on, Corine Genaro on, asina nan bo ta haña hendenan, Melian, bo ta haña hendenan ku ta on pa bisa mi ta duna un man, mi ta bai duna un man pasobra mas man bo tin, mas lihe trabou ta keda kla, si òf no? Asina ta, asina, esaki ta un ehèmpel e ora ei di un kadena, kaminda un a bin ku e idea i tur a pone loke nan tin. Anto as esunnan ku awe no ta ei, t'ei pa apoyá esunnan den e kadena. Pues esaki ta un kaminda ku a wòrdu kreá ku un idea kaminda tur hende a uni. Anto esaki, imaginá bo tur dia nos tin mas ke ta un di nan. Sí, i no solamente esei. Dios sa kiko lo no bai sali for di e área einanan. Sea ta mete den Curaçao, sea ta huntu, kiko nos ta ban saka for dje área ei komo un área ku ta bai permití un òf mas yu di Kòrsou gana un pan di dia pasobra ta un joya para einanan ta polish nos tin di polish ei. Awèl, awor ku ami ta komprometé mi mes ku ami lo ta unu ku lo yuda pa hasiel un área kaminda turistanan ta pasa, kaminda nos ta bende nos historia. Pues esun ku ke traha huntu ku mi, Atrobe pa bira guide ta abo tin e bus pa kore etc. Kiko ku a hasi den e area ei tuma kontakto ku nos nos ta ban hasi el'e awor aki. So nos a papia over di che e no a wòrdu hasi ainda bal laga nos mes hasi el'e. Ya mi ta train e guianan bo mes sa. Ate nos tin training nos tin Mi ta train e guianan pasobra e guia un ta basha tin di basha hende ku informashon sino mester Impactá e hende ke informashon. Dun'é un eksperensia. Korekto, no dun'é un eksperensia ku ta satisfasé. Wak, den relashon seksual bo ta yega na un klimaks, pero den konosementu históriko tambe i kultural bo por yega na un klimaks kultural. Anto Algu ta impreshoná bo. Kosta. Anto, Sharela, bisa mi un bia mas, kiko nos por spera pa otro siman? Dia dies ku dia diesun ku ta djarason i djaweps entre tres or i kuater or i tres or i mitar di sinku nos tin e ora ei e waste matrix kaminda tur hende por partisipá i laga sa kiko nan ta benta afó òf kiko nan por hasi uso di dje pa krea mas prosperidat i progresá komo pais pero huntu. Bo por tin mueblenan bieu ku pa un otro ta bira kos pa nan kas. E di dos ta nos tin e informashon kon ta polish bo kompania. Pasobra nos mester polish un tiki, laga nos polish huntu dor e informashon i si bo tin un idea ku ta duradero nos tin e mil florin komo un premio pa un negoshi ku lo por ta uno ku otro aña nos ta mustra bosan kon el a kana i kon el a hasi su ganashi i e ta te awe ku Dios ke. Pues e ora ei te dos nan nos tin bo por bai check riba Facebook Made in Curaçao wak e Unda kos lo tuma luga? Unda kos lo tuma luga? Nan tur dos ta virtual, pues nos ta manda e virtual. Tur dos ta, ke nos ta manda e link, nos ta pidi bo reserva, nos ta bezig ku e linknan ainda pa asina nos por pasa e link. Ta manera antes nos bisa bo ta na tal lugar bo mester ta adelantá, pero dor ku nos ke traha kambernan tambe dia dies, kaminda nos ta bisa si ta kosnan pa mata bo tin mester, kos pa un skol bo tin mester, kada ken por bai papia ku e hendenan ku por duna e informashon korekto. I nos ta wak kaminda nos por konektá ku un di e seshonnan di manera ku hendenan por. Ta fantástiko. So e dia diesun e ora ei nos ta spera di konektá seguramente pa e ora ei nos tin foral dor ku tin ideanan nobo pa negoshinan einan ku ta serio por fabor partisipá pa asina nos traha e futuro ku tantu nos ta alehá. Nos kere ke men di laga nos mes trah'el. Nos futuro di mañana nos ta trahe awe. Precisamente. Nos a cuminsa dies aña caba, nos bai un pa un, nos ta tin e mannan cu a yuda nos na caminda, nos ta tin pari cuchu tambe den lomba, pero no ta nada, e mannan a yuda nos sigui, pues awe nos ta e mannan pa otronan. I mi ta keda bisa, i mi ta sera cu esun di e futuro di Boca Samí, un dia Boca ta. Klabando na kaminda mester ta Marlon, Jacinta, henter e team di piskadónan, hendenan ku ta biba einan, Eric Wedervoort, Yolanda Wedervoort, tiki tiki boka ta yega un kaminda ku gobièrnu di Kòrsou por bèk mester duna e apoyo nesesario pa e bira un área ku nos mes pero tambe turista ta yega na dje. Laga mi E kaba. chauffeurnan di bus tambe nos ke tene kontakto ku bosnan, bosnan ku bo pa transportá persona tuma kontakto pasobra nos tin ideanan kaminda nos tin mester di transporte. Ok, fantástiko. Alright, nos a kaba e deseando bo hopi éksito anto Masha kontentu danki. di a traha programa ku bo awe trobe. Danki, danki na boso.